Emre 11'den başlayarak ileriye doğru 4'er ritmik, Erdem ise 35'ten başlayarak geriye doğru 4'er ritmik sayıyor. Aynı sırada hangi sayıyı söylerler demiş. Bakalım arkadaşlar, hadi 11'den 4'er 4'er ileriye doğru gidelim. Şuradan başlıyorum. 11, 4 ekledik 15, 4 eklersek 19, 4 eklersek 23, 27, 31, 35. Şimdi diğerini 35'ten başlayarak geriye doğru sayacak. 35, bir geriye 31, 27, 23, 19, 15, 11. Bakın aynı anda hangi sayıyı söyledi? Gördüğünüz gibi 23'ü söyledi. Cevabımız Bedirne.